سيدنا ومولانا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دستurakum ya latarqil tawbahil batin wa ihlan faidatun itu kah sudahlah boleh wasadis. Oh ini semalam istishab itulah terbagi kepada 4, 3 yang disepakati atas itu 4 dan 1 istishab yang diikhtilafkan. Artinya ikhtilaf itu antara pembolehan dan tidaknya dalam menjadikan hujjah atau dalil lah. Yang pertama sudah, yang kedua semalam sudah jualan, nah yang ketiga pulang. Silahkan buka di YouTube-nya ada tuh. Jadi kada perlu mengulangi lagi faraji'hu ya, maka murajaah lah oleh kalian. Yang ketiga istishabu ma dalla syar'u ala subutihi li wujudi sababihi wa huwa hujjatun mutlaqan. Yaitu mengekalkan ma dalla syar'u, melanggengkan kita dalil yang menunjukkan oleh ma dalla syar'u, hukum yang menunjukkan oleh syariat dalilnya ala subutihi, atas tetapnya itu hukum dari liwujudi sababihi, lantaran ada sababnya. Nah jadi selama sababnya itu ada maka subut, apabila sababnya ada lagi maka kesubutan hukum itu pacul. Nah ini kayak orang berwudu, tetap ini itu dalam kesuciannya selama ada wudunya tadi, tidak ada pembatal. Ahim asar tadi berwudu, nah, selama belum batal sampai maghrib ikam menetapkan istishab tetapkan hukum kesucian ikam yang menunjukkan oleh syariat atas ketetapannya, lantaran apa tetap liwujudi sababihi, karena ada sebabnya. Nah, ada sebabnya itu. Ya selama ikam masih dalam keadaan berwudu, wudunya itu kadang membatalkan, istishabakan mulai berwudu sampai setelah hilang sebabnya itu. Seperti tetapnya hak milik bagi seseorang bisyira, sababnya itu lantaran menukar barang. Nah selama barang tadi masih ikam tukari dan jadi hak milik ikam, maka hak milik itulah istishabakan mulai barang tadi. Mama hadza alkitab sahib Zaidun li Zaidin, milik ampun si Zaid, atau sahibul kitab li Zaidin, ampun kitab ini itu si Zaid. Berarti hak milik kitab itu istishabakan ampun si Zaid selama syira pembelian tadi masih ada sampai ke menjual kembali. Tapi kada boleh lah mengkawa kitab nang sudah kempakai itu jangan dijual. Kada ujar orang kada mau maunah ilmu, ada mau maunah banyak sudah nang itu lebih jual kitab itu dikira manapali mengurangi kesakitan hidup kita. Memang pada hukumnya boleh lah kitab kita, tapi sayang bang lah dijual kitab. Lak paujan bahari di sini saya sakit hidup kamu jangan berjual kitab. Maksudnya berjual kitab yang dipakai. Nah bisa dijual gini hendak merupakan ke kitab ngapa kayak itulah bisa. Hendak beriakan aja, akhirnya perlu duit, minta Allah Ta'ala, ya Allah berkat ulun bersedekah ini kitab, ulun minta rezeki di lain. Nah itu masa kada yakin lawas si mengaji. Habislah. Lihat fa inna istishabah, maka sesungguhnya kelanggengan itu hukum milik tadi itu hujjatun fid dab'i warrafi, itu bisa menjadi bentuk hujjah pegangan fid dab'i dalam menolak warrafi dan mengangkat. Apa maksudnya? Menolak dakwaan orang atau mengangkat, membawa hukum kepada dakwaan, membawa dakwaan kepada qadhi umpama. Bisa dab'i itu pemohon, raf'i itu termohon. Nah kalau orang sidang tuh gini yalah, gini dituduh ini. Nah berarti kamu tuh gini termohon. Nah angkat masalahnya itu kepada hakim. Ulun hakim yang ini. Nah
amma dab'u fa fima nih lau idda'a syai'an seandainya nang dab'u tadi pada kasus seandainya seseorang mendakwa akan sesuatu wa syahidat wa syuhidat bayinatun dan dijadikan satu bukti bi annahu dengan bahwasanya itu syai kana milkan lid mudda'i ya adalah itu menjadi milik ampun nang mendakwa ini geniai kendaraan ampun ikam itu ampun kok ada buktinya mana BPKB nah kita bisyira'ihi lantaran seseorang itu mudda'i tadi membelinya lahu begitu syai nah jangan ada kwitansi pembelian nah itu bisa menjadi hujjah lah nah, bisa menjadi hujjah nah fa innahu maka sesungguhnya itu sesuatu tadi yu'malu dipakai bistishabi milki lahu wa ya'tah dengan mengekalkan hukum kepemilikannya lahu bagi seseorang tadi wa ya'tah dan ia boleh memberikan ampuninya ampuninya wa amma raf'u fa fima law atlafa insanun nah adapun kasus yang rafa ini apa fa fima itu pada kasus law atlafa insanun syai'an wa syuhidat lahu bayinatan bi annahu kana milkan li Zaidin seandainya si Ammar insan anggap insan tunggaran orang si insan itu membinasakan sesuatu dan didatangkan bukti bagi si insan tadi bahwa ia rusak itu milik Zaid naik ke merusak itu barang Zaid ya ini buktinya nah fa innahu yu'malu bi tishabi milki maka diamalkan itu syai'an dari dengan mengekalkan kepemilikan si Zaid wa yasbutu lahul badal fil malil mutlaf dan wajib inya mengganti pada harta nang sudah inya rusak wajib imai fa inna dzalika rab'un lima sabata lahu min adam istihqaqi fi mali ghairihi syai'an maka semuanya itu boleh mengangkatkan apa yang sudah tetap dari ketiadaannya berhak dalam harta orang lain. Nah, kan si Zaid tadi kan ada berhak si insan tadi kan ada berhak harta orang lain. Kenapa? Karena ada sebab sebab yang menjadikan kepemilikan orang tadi yaitu syira yang menukar tadi. Qala al-Khatib berkata al-Khatib Syirbini. Jadi Khatib Syirbini ini pengarang Mughni Muhtaj itu sama murid Zakaria Ansari juga. Alah, Syirbini ini. Jadi apabila tampuk lawan kaulnya Zakaria tetap dimanakan Khatib Syirbini. Apalagi Imam Ramli, apalagi Imam Ibnu Hajar kalah pun Zakaria itu. Lah, kasihan aja Kam Sidin. Jadi ditanya orang, sampian kisahnya wahai Zakaria Al-Ansari, paguruan pian, apa murid pian tuh nah, fatwa pian kalah kuatnya lawan fatwa murid-murid sampian, marah aja sidin. Tapi lantaran aku aja sidin, nang mencetak melahirkan mereka, menjadi fatwa mereka itu. Ada yang ini maharati pada guru harus berkah ya. Kurang himong lah, himong. Biasa aja beda pendapat itulah antara murid dan guru itu biasa aja. Cuman gurunya ini jangan dikit kada berkah ya, membahas perguruan berbeda ya. Orang diskusi mencari nang hak lah, mencari nang hak. Wal hikmani jami'an taqulu hukmanila wal hukmani jami'an taqulu bihima ta'ifatani illa anna al ma'mul bi 'inda al hanafiyah dalilul milki wa huwa syira' wa 'inda syafi'i ishab al yata'ammal. Dan bermula hukum keduanya itu nang rap-udap tadi taqulu bihima at-ta'ifatani mengatakan dua hukum tuluy dua taifah illa annal ma'mul ay lakinna minta al ma'mul bih indal hanafiyah. Nah masalah ma'mul bih itu perkaranya masalah jual beli tadi lah, masalah nang apa nang pengakuan dakwaan tadi menurut Hanafiyah itu dalilul milki wa huwa syira, itu ada menjadi dalil
terhadap kepemilikan seseorang. Nah, apa? Yaitu dalil itu syirak, lantaran ada jual beli lalu jadi hak milik. Nah, wa inda Syafi'iyah, kalau kalangan itu bidah al-istishab. Nah, jadi cukup mengekalkan kepemilikan orang yang sebelumnya lah, dikekalkan sampai sekarang. Nah, sampai hilang kayaknya syiraknya tadi, dijual pulang kah biasa atau diberiakan, dihibahkan ya. Berarti menurut Hanafiyah itu dalil ba'sa lah. Kalau Hanafiyah itu istisaq itu kada dalil ba'sa, cuman melanjutkan hukum sebelumnya. Bes. Wa wahidatun mukhtalafun fiha, dan satu kaidah istishab ini ada yang jenisnya itu diikhtilafkan. Ada madakan boleh, ada madakan kaza. Itulah mana semalam istishabul madhi fil hadir, istishabul madhi fil hadir lah. Ay al-ansab qala wahidun mukhtalafun fih, mestinya kayaknya itulah, jangan wahidatun. Di sini jisirin wahidatun, jadi nang lebih munasabah, lebih relevannya itu apa? Bahwa teksnya kayak ini, satu mukhtalafun fih, diikhtilafkan fih berarti wahid. Nah, daripada kaidah tadi apa istishab tadi lah, li annal qasama muzakkar illa annahu annasahu bi'tibari annahu al-qaidah. Li annal qisma, karena qism itu muzakkar kan kismon itu lah. Nah, itu lafaznya muzakkar kecuali muannaskan dengan ma'tibar bahwa itu qasam qaidah deh. Kan arba'atu aqsamin, aqsam kan aqsamul ashab arba'atun. Mufradnya kismun, berarti mufradnya itu muzakkar. Iya. Ay mukhtalafun fi hujjiyatihi bainana wa bainal Hanafiyah. Wa baina wal Hanafiyah. Wa baina wa bainal wal Hanafiyah. Wawunya tidak? Ada wawunya. Menjadi hujjah antara kita dan antara Hanafiyah. La'alla sawab, berbuang waw itulah. Kan gak ada mudhaf ilaihnya, karena baina ini lafaz yang mulazim lil idafah. Atau kecuali asat lafaz bainana wa baino. Apa baino siapa? Ada mau hadap apa itu? Wow, isqatul waw. Nah, apa yang diikhtilafkan menjadi hujjah istishabul madhi fil hadir sudah semalam, yaitu istishab melanggengkan hukum nang beheri fil hadir lantaran sebab hukum nang sekarang. Sudah semalam? Sudah semalam. Istishab maklub ya lang ini. Istishabul madhi fil hadir, menetapkan, mengekalkan, asalkan istishab bima yahdur fil hadir. Ada ini istishabun fil madhi, istishabul madhi fil hadir. Nah, ini diikhtilafkan lah. Ada madahan boleh, ada madahan ada. Makanya semalam kasusnya hanya fi mas'alatin wahidah. Keluar bang. Wa bi yufidu kalam Syekh Ibnu Hajar fi Tuhfatih fi qaulih ba'du. Fi qaulihi ba'da qaulil matni al-muwaffaq lit-tafaqquh fi ad-din man as-sah wal mukhtalaf fi kal asab intah. Naam dhayu kal ilmi masyru taradul khilaf fil kulli fa ta'amal Allah alam. Wa qad basattu al-kalam alayhi fi syarih khutbati Tuhfah bima la mazid alayhi. Wallahu alam. Fima a'lam wallahu alam. Bismillah. Al-qa'idatu salisah. Kaidah yang pertama semalam apa? Yang pertama apa? Yang pertama apa kan? Al-umum al-umur bimaqasidiha. Perkara itu tergantung maksud. Yang kedua al-yaqin
la yuzalu bisyak. Nah, yang ketiga pulang al masyaqqat tajlibut taisir. Masyaqqat apabila datang ngalih maka mendatangkan kemudahan. Inna ma'al usri yusran, ma ja'ala, itu ada dalilnya lah. Al masyaqqatu, masyaqqat arti masyaqqat di sini ai ad-daruratu, darurat, darurat. Malaulahu qad mata, itu darurat itu perkara nang seandainya kadadainya itu perkara mati kita itu. Nah, itu darurat ngarannya. Nah. Masyaqqat itu tajlibut taisir, menarik oleh si masyaqqat itu kepada kemudahan. Dan itu namanya rukhsatun. Nah, jadi yusrah tadi itu ngarannya rukhsah, keringanan hukum lah minallahi ta'ala, daripada Allah ta'ala. Makan babi haram, nah itu rukhsah. Nah, sembahyang 4 rakaat asalnya ketika musafir, kemudian boleh dikasar menjadi 2 rakaat, itu rukhsah juga. Nah, jadi kan paham sudah, setiap nang kemudahan diambil daripada perkara nang sulit itu ngannya rukhsah. Nang sulit tu ngaran hukum pertama tu ngannya azimah, nah asal hukum, nah asal hukum, asal hukum. Nah, jadi apabila sudah hukum nang asal diterasa berat, lalu keluar opsi atau pilihan alternatif nang memudahkan, itu ngannya rukhsah. Nah, ikan pahami rukhsah itu sudah. Ar-rukhas la tunatu bil ma'asi, ar-rukhas la tata'adda an mawadi'iha. Rukhsah itu diantaranya inya kadakawa ditoleransi lantaran di situ ada maksiat. Mau jamak kasar sembahyang pada boleh mengkasar kalau musafirnya maksiat atau musafirnya hendak maksiat lah. Kabenjar, kenapa jangan kabenjar? Hendak nonton konser di Banjar, konser nang maksiat, tolaknya kada boleh mengkasar. Nak merampok, membunuh, kada boleh mengkasar. Tetapi kalau niatnya hendak ziarah, di tengah jalan ada maksiat timeh, mubajir aja gini, mubajir gawinya kukur karongsanya kada gini, tetap bolehnya zaman jamak boleh mengkasar, karena ma yughtafaru fid dawam la yughtafaru fil ibtida. Ini hanya sekedar melanjutkan aja di situlah. Nih tak usah. Tapi kalau sudah ada rukhsah, bolehlah kita lagi manggawi nang azimahnya. Nah, tergantung. Karena kita masuk. Wa asluha, dalilnya itu rukhsah alladzi tarji'u ilaihil ayat, yang tempat rujuknya itu kembali kepada itu asal oleh ayat dalilnya tadi. Qauli ta'ala wa ma ja'ala 'alaikum fiddin min harajin, Allah tidak menjadikan atas kalian dalam beragama itu dengan dalam mengalami susah-susah. Ada yang menghendaki susah, cuman kitanya aja menghendaki susah. Ya Allah. Ada kala kisah orang-orang Yahudi lawan Nabi Musa. Sumbeli sapi nang kaya apa. Akhirnya sapi nang paling ngalih dicari. Ya sumbeli sapi selesai. Ini kada seorang juga. Wa makadu yaf'alun. Hendak arak benar sudah kada tegawi mereka itu. Yuridullahu bikumul yusra. Nah, Allah menghendaki kalian itu kemudahan, wala yuridu bikumul usra. Allah kada mereka sudah. Jadi apabila kita ada fikih itu matai nang ngalih, tatap kita gawe aku beepik. Beepik ngapa? Tatap digawi, salah lah. Apabila sudah Allah menghendaki kemudahan, itulah yang dikehendaki Tuhan. Berarti menang ngalih itu kita juga menghendaki, bukan dikehendaki Tuhan dah. Yuridullahu ayyukhaffifa ankum, Allah ingin meringankan kalian.
wal akhbar dan hadis, yaitu ulang selain ayat akhbar hadis, jamu khabarin ka khabari. Bu'istu bil hanifiyati samhah, aku itu diutus ujar Rasulullah dengan agama yang toleran. Nah, toleransi nya ada intoleran, itu agama nang kada memberi toleransi. Harus Islam ya, lain pada Islam bunuh misalnya ini berpaksaan, ini teroris nih. Nah. Makanya Rasulullah itu bisa nggak berdakwah. Nah, tunggu dulu. Rasul berdakwah itu orang kafirnya zimmi apa harbi? Nah, kalau orang zimmi di Madinah itu banyak orang Yahudi, apakah Rasul pernah memaksa? Pada pernah lah. Nah, tapi kalau orang kafir itu harbi melawan kita, didakwahi Nabi. As-Sahlah mana? Rawi Ahmad an Jabir. Wa khabarun, dan ada hadis lagi, yassiru wa la tu'assiru, permudah jangan engkau perberat. Wa rawa Ahmad inna dinallahi yusrun salasan. Wa ruwiya Ibnu Mardawi innallaha arada bil ummah al yusra wa lam yurid bihim al ummah al asra. Wa mimma rawahu al ulama al akhbar jam'u khabarin bil akhbar bil haqqa wang la ahbar. Wa huwa man yuhabbiru bi ibaratihi ay yuhassinuha, orang yang membaguskan ibarah. Wa ya'ti biha ala aslubi qanunil balaghah ka Ahmad, dan mereka itu mendatangkan dengan itu ibarah dengan kaidah-kaidah urut susunan kaidah-kaidah balaghah. Kayak kalamnya itu kan suci daripada tanapur, ya kan? Ka Ahmad, seperti siapa ulamanya Imam Ahmad, wa Syekh Abu Mardawi wa Abi Ya'la. Terus mereka di bawah itu terjemahnya lah. Bes. Kemudian kullu takhfifin bifa'ain, kullu takfifin, setiap nang ringan, takfif ringan. Ata bisyar'i, yang datang dengan syariat. Qala ulama, berkata ulama, bahwa muhrajun anha ay alaiha, maka itu dikeluarkan, anha ay maksudnya alaiha, atas itu syarak, bi ghairi dab'in, tanpa ada yang menolak. Wa'lam anna takhfif fi syar'i adalah sab'atun. Bahwasanya sebab takhfif nang meringankan di dalam syariat itu fil ibadah, dalam ibadah, wa ghairiha ghairil ibadah, kayak muamalah lah juga, sab'atun, itu tuh tujuh bitaqdimis sin, mendulukan sin alal ba, sab. Nah, berarti di nusa lain ada itu bas'atun, kira-kira lah bas'atun. Bila tauqifin ay bila tawaqqufin fi addiha, tanpa ada tertahan dalam jumlah bilangannya itulah. 7 macam. Wazalika, yang pertama al ikrah paksaan, dipaksa. Fa innahu yubihul kufra, itu kafir tadi, maaf lah, itu ikrah tadi boleh inya itu lantaran dipaksa, inya boleh kafir, matanya boleh kafir. Ikam nah akun kabak kafir, belah kada akun kubunuh. Nah, ketimbang mati bolehnya mengaku kafir lah. Nah, mulut aja jangan lawan hati, tapi hati kam tetap mentauhidkan Allah. Tapi syarat mukrah paksaan ini, itu syaratnya orang nang memaksa itu dasarnya berisian kemampuan untuk melakukan, merealisasikan ancamannya. Ikam je bakapir, belakang bakapir, gugurakan matahari ke kepala ikam, kan mustahil nyemang gawi baik. Hakon ikam, cocok lon lior ini. Nah, ada masuk paksaan itu.
Nang kedua syaratnya orang nang dipaksa itu inya kada kau menghindar. Akan-akan bawa parang umur 5 tahun tuh. Oh timpas tikam jadinya belak ada bakaper. Mana anak-anak tuh ditiup-tiupkin kabehnya ya kalau umur 5 tahun tuh kan kau menghindar itu tinggalkan buka. Ada boleh ikam menjadi dalil tapaksa. Qala Rafi'i innal ikrah 'ala al-qatl la yahsul illa bit-takhwif bil qatl aw ma yukhafu minhu al-qatl. Wa amma ghayru fa fi awjin iqtara yaqulu sawul qatl yahsul bil qatl aw al-qatl aw darbi yukhafu minhu halak. Halal ilal wa ya halak la wa yaqudul mal wa itlaf wa istighfar bil amazil wa yanadin kasab'i bil mala wa taswidil wajh wa khatar Imam An-Nawawi fi rawdah annahu yazubi kulli ma yusra aqil ila iqdam alayhi hadran mimma haddida bih. Wali talibul ikhtilaf bisus. Nah intinya kita takutan lah bujur takutan paksaan dari. Ngapa lagi wal khamra. Nah lantaran paksaan tuh kita boleh meminum khamar. Dipaksa orang, belak ada dipaksa orang kita dibunuhnya. Nah nang takutan benar kita lah. Tapi kadang-kala menjadi alasan paksaan itu az-zina untuk menghasilkan perzinahan. Umpama igamnya berzina nah. Apabila ikam kada hakun kubunuh soalnya berzina sering lawasan ada kawan ini karena boleh di dalam anu tu ada jawaban lah orang berzina itu bisa kalau dipaksa itu inya kada dihukumkan zina syaratnya gini pertama Allah yahsulalahu talazzud wa alla yakuna lahu intishar jangan merasa lezat dan jangan merasa kajung merasa kajung ngini bilang membetang ya mana ibu bangke kan tahun merasa lejat nah itu tetap hasil perzinahan lah nah orang dipaksa itu kada mau nyaman lah umpama enek nih ahim pada kawin ahim dipaksa bininya ada mau nyaman himai paling baik ulun nang maksa bini wah bisa game lah nah satu alasannya mukrah atau ikrah 7 nih alasannya lah. Yang kedua wan nisyan yang menyebabkan al-masyaqqat tajlibu taisir itu nisyan lupa kan ingat guru karim mancat bentai abang kada turun semua langsung lambat mulai ada mulai kitab sidin dikira sidin turun awas kau itu mencet kenapa kada ada sidin minta maaf jo guru ulun lupa sidin nisyan uzur nih orang mahir usul fakih ada mau sarik ingat lagi malam kan baku ya di sini esok harinya pondok aku kenapa cukup pun ini ada ranai itu lamri mah deh rantau punya pak aja nah cukup lah nisyan fa innahu yartafil ismu bisababih nah karena rufi'al kalam an salasah di antara nisyan hatta ngapa ani nisyanin hatta ngapa yadhkura ya lah. Yang pertama itu lupa itu mengangkatkan dosa dengan sebab itu lupa. Paman jama'a fi Ramadan barang siapa jima di bulan Ramadan nasiyan lisaumi inya lupa lan baginya itu karena puasa lupa puasa fala kifarata alaihi wala yabtulu saumu kada wajib kifarat dan kada batal puasanya. Makan minum nang rancak tunis pusaban himai masalahnya warung tetap buka kawan dulu makan nasi sop sate nanti lamit tu nyaman lah beruku pulang wah kepala yang potong beruku membuang utkakan durian setagih aku puasa sudah kanyang aku bina ingat bener mau yang makan gitu lah kan supan nih wal jahlu dan lupa jahil ini lupa apa kada ingat enggak bang ada tahu jahil ada tahu wa huwa azul an syai'i faman jahil al hukma kal kalam fi shalah fala tabtul salatuhu bi syartih jadi orang jahil itu dimaafkan dan kada batal sembahyangnya seperti orang kada tahu dalam sembahyang itu kada boleh bepandir kenapa nyi bepandir itu kada batal kalau inya alasannya kada tahu tapi dengan syaratnya jahilnya syaratnya itu pertama inya tuh hanya masuk Islam besar atau inya lawas dia sudah masuk Islam tapi ba'idun minal ulama jauh lawan ulama
sehingga kada ada lagi ulama yang menyampaikan hukum di kampung itu lalu inya kada tahu hukumnya tak salah itu dimaafi lah, dimaafi masa kata jadi butesir kada apa lah. Tapi wah ini tuan gurunya banyak sudah lah nang kada jadi tuan guru hendak jadi tuan guru juga nang banyaknya itu dedakan, tahu dedakan mintuha alim, ada alim kada juga pang maksudnya bacaan baca ramah minanto nih ya orang fanatik lah, ahli tukang syair, tukang kasidah, tukang suara bagus lalu betulak belang atau saya meh mintuha mati harus orang menggantinya siapa yang mengizini dia tahu gurunya mengizini kita tahu juga tak guru itu mengizini betul sekalinya seorang uzur kada kawa adingnya pulang nama ganti adingnya tuh makin nyai parah lagi lah pada tahu dasar ilmu. Nah ini nang bahaya jadilah mestinya ayat pengajian agama itu nang dilanggar atau di masjid itu serahkan mutlak kepada panitia. Apabila seorang kada kawa biarlah panitia yang memilih ya kan, jangan nang sistem kerajaan sistem ngapa malam ngarannya dinasti nyambut kisah kerajaan yang ada jadi dinasti seorang dinasti juga biasanya guru Wildan kasih nyambet lah ngabangnya tuan guru dedakan di sini jadi dan kada guru Wildan guru hatim nari lagi lah nah di sini kada artis saja dedakan tuan guru dedakan ada juga ngaji kada ada apa kada langsung lah Allah Akbar. Nah jadi banyak tuan guru inilah ya sudah karena dalam kitab apa lupa dengan kitabnya lah jadinya la yuqbalu at-ta'adzuru bi jahlil ahkam madama fi daril Islam. Mun kada di Maqasidus Saniyah situ sekolah am di Maqasidus Saniyah disebutingnya di tambih itu nah lagi habis kenapa karena hadis rupi'a an ummati diangkat dari umatku al khata' wan nisyan kesalahan itu wan nisyan wa mastakrahu alaih diangkat salah itu kada tahu bahasa kita wan nisyan karena lupa wa mastakrahu alaih dan apa nang mereka itu dipaksa atas itu dipaksa menggawi lah. Kemudian lagi nang keempat al usru susah. Nah susah ay asru tajannubi syai'i susah menghindari sesuatu kadar kituyur fil masajid seperti kotoran burung nang ada di masjid-masjid wal mutab dan tempat tawaf wa ghubarut tariq dan debu-debu jalanan wa nahwi zalik dan seumpamanya mimma ta'umu bil balwa wa ya'zuru tajannubuhu alasannya itu lantaran umumul balwa di mana-mana ada dan susah menghindarinya nah itu dimaafi lah alasnya usrah lah innamal usri yusran kama abanu ay adharu dzalika fi kutubihim sudah jelas dalam kitab-kitab fikih-fikih mereka itu. Nah, tai cacak itu banyak benar. Pertama dalilnya tai cacak itulah di antara hewan yang keluar daripada ada mengalir darah satu. Yang kedua umumul balwa, yang ketiga susah menghindarnya bayar. Tai cacak ada terus ya lah. Nah, jadi dimaafkanlah. Usrun. Kama abanu habis wasafarun bawah ada contoh-contohnya tah wasafarun dan pulang musafir nah ini salah satu dari yang 7 sebab mendatangkan rukhsah safar fa innahu maka fa in rukhasahu kasiratun nah maka inna rukhasahu maka sesungguhnya rukhsah dispensasi keringanan hukum musafir itu kasiratun banyak minha al kasru diantaranya boleh mengkasar nang sembahyang 4 dikurangi menjadi 2 zuhur
asar lawan isya. Wal jam'u boleh pulang ini itu menjamak zuhur lawan asar. Nah, maghrib lawan isya boleh. Wal fitru dan boleh pulang ini itu berbuka puasa. Nah, boleh. Nah, kalau puasa wajib boleh. Puasa sunat gini abdal berbuka. Wa maradun dan sakit. Nah, sakit yang berapa sudah? Baik. 5 6 nih. Marad sakit fa inna rukhasahu kadzalik ay kadzalika safar juga min hadi antaranya tarkus siam boleh ikan meninggal puasa fa in kuntum maradha au ala safar fa iddatun min ayyamin ukhar maka ganti di hari lain kan. Wa tayammum orang sakit itu boleh bertayammum kan. Kita yang mutu rukhsah juga ya kalau. Wa min hadi antaranya lagi itu rukhasnya ala makhtarahun Nawawi wal Bulqini wa tabi'ahum jam'un wa nuqil 'anil nasikh taru Suyuti al jam'u bil marad boleh jamak juga lantaran sakit fahuwa rukhsatun nah jamak itu pun bentuk rukhsah. Pertanyaannya wahal kasru misloh apakah boleh mengkasar bagi orang sakit mislul jamak aula atau kada yang bagi ayakuna misloh atau kada layak bahwa seumpama orang yang sakit wa yahtamilu khilafuhu dan itu beberapa ihtimal terjadi perselisihan pendapat namun wa huwa al aqrab ila kalamihim nang paling hampir kepada kalam mereka naho aja pikir ada boleh lah. Makanya sembahyang itu kan sapa perjalanan itu sapara kasrin ya kan musafir nang boleh mengkasar ya kan. Karena apa? Karena nang hanya kawa kasar itu musafir. Nah, itu alasan. Wa naqsin aiditul kamal fa inal insan yuhibbul kamal wa yukri naqsa. Wa naqsun alasan berikutnya nang ketujuh naqas kurang. Karena itu lawanan sempurna lalu ini hendak menyempurnakan nah dapat rasa. Fa inal insan manusia itu yuhibbul kamal inya mencintai akan kesempurnaan ya kenapa ya yang sempurna gitu nih wa yukrihun naqsa dan inya kada tuju akan kekurangan lalu pasyuri an naqsu ay at-takhfif fit taklifat maka diberikan kemudahan di dalam sesuatu yang diberatkan itu contoh katarki ijabil jum'ah alal mar'ati wal abdi was sabi seperti meninggalkan kewajiban Jumat atas perempuan, hamba, kekanakan, orang sakit, sakit sudahlah. Kenapa? Karena ini bukan ahlul kamal, bukan orang yang sempurna untuk melakukan semua itu lah. Hamba itu ini lebih baik di rumah, bebinian lebih di rumah, bebinian katuju berdadak timai. Orang betang. Kayak apa ulun dia mengaji kebalangan sana aja bagus gayar manu guru bakitnya bagus cuman kuliah ti orang tuh betapun bungas orangnya anom jarku jangan kecuali jakupian kada ada lagi guru nang mengajarkan ilmu nang ayang itu hanya pakapian wajib tak kesana ini ketujuh bedarakan nang jauh-jauh lah fitnahnya itu nah lebih besar daripada manfaatnya. Jakobian kau aja alternatif buka di HP ya lah Facebook kan banyak aja orang anak di Facebook mau upload YouTube nah kau aja ya aja maasih kah gue kada tahu juga udah nih maasih lah nah itu kan bebinian kene aja bebinian nang datul ansab bebinian nang bungas mempunyai nasab itu kan kada disunatkan sembahyang Idul Fitri ya lah berjamaah di masjid sunat seorangan itu nang sunnah aja apalagi ya lah kan ada disunatkan nih itu nang parak tuh masih apalagi nang jauh nah kecuali kada ada lagi nama wajib itu ini kenapa bebinian tuh kada boleh ke masjid kada diwajibkan gitu nah kada diwajibkan ke masjid nya karena bukan ahlul kamal lah bukan orang yang sempurna wal abdi was sabi mbak budak akan bepandir benar itu di pesantren apa pada Allah bilang keriting jari menjinjiti orang
wa nawi dzalik fa hadis sab'a fi manas wal qaul fi dhabtil masyaq mukhtalafun bihasabil ahwal. Nah ini yang 7 macam pada apa yang sudah mereka naskan terangkan, dan kaul pembahasan fi dhabtil masyaq pada catatan ng masyaqqat tajribu taisir itu mukhtalafun berbeda bihasabil ahwal tergantung kelakuan masing-masing. Aku musyaqqat Pak kada berarti hanya aku nang dapat rukhsah, ikam kada bae kada masalah. Nah, relatif bahasa ini, tahu relatif ya. Tergantung di balir masing-masing. Nah, itu artinya tergantung masing-masing seorang lah. Ujian nang sekung bungas sekung kada, nah, itu relatif. Nang dori ini kada bungas nih, masa bungas nih meh. Mungkin kayak itu aku kada usah kebelangan barangnya. Seorang kada sih bungasan, dipaham mangakan ya tuh kada payu juga tuh Nah jadi tergantung masyarakat itulah. Atau darurat tergantung sabatas mana inya sampai darurat maka dapat kepada keroksahan. Tapi darurat itu gini ya, ada belaljur, ada selamanya darurat tuh. Kalau bang mantang-mantang darurat tapi darurat sampai mati padahal hilang sudah sebab darurat tadi. Contoh makan babi yang haram. Tapi darurat enggak ada makan mati, kada ada lagi makanan yang lain. Lalu boleh inya bukannya boleh ya itu tapi boleh makan babi nang haram nang najis tadi boleh, babinya tetap najis matai cuman taklifinya itu nah diangkat bagi orang nang mudarat ini lah. Tetapi babinya itu pakai di mana suci di padangan suci boleh kan orang lain memakan. Nah, ini bagi orang nang darurat ini hukum taklifi lah nang keharaman memakan babi itu diangkat, nah dibolehkan menjadi boleh nang memakan najis, tetap najis, ada berubah, ada kalau dirubah-rubah, tetap najis, babinya itu daging butuh tetap najis. Tapi nang memakannya itu taklifnya itu diangkat, nah pahamilah diangkat. Nah jadi di saat inya itu mudaratnya hilang, ada boleh lagi memakan, cukup menahan rohnya sampai jangan mati, ampihnya makan satu boleh lagi makan. Kayak apa caranya? Tinggalkan, jangan berberakat lagi dalam kulkas sibak beisian. Nah, tahu lagi karena ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Darurat itu dihitung tergantung seapa batas sampai darurat itu. Sampai darurat sudah ada wajib lagi. Jadi hukum daging itu tetap najis. Padinya suci. Tapi hukum haram seseorang yang darurat ini makan babinya itu diangkat menjadi boleh. Karena apabila daging itu Pak Yai ikan padakan suci aja itu daging lantaran darurat. Sampai darurat jadi najis, ngapa sesuatu yang menjadikan najisnya pulang? Ya, perlu mencari akan pulang. Jadi tetap najis lah. Jadi kan saat itu memakan najis, iya. Orang darurat tadi orang kelaparan ini memakan najis, iya. Cuman halal bagi inya. Kemudian dobit bima kata orifa wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.